Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Jakon kaya ti agayat pa yang kail. Ha? Apay asahanan? Ngamain. Ay, ibagam no niya tinapasamak. Kunang ba't ang mapan kaagaram e ilay? Kita, ibagam asaan mo nakayat ti agaram. Ay, nabastadak man ang kail. Nabastad ka manan? Ay, bastard manan ni Kwaraw. Ay, unay kan pare ta katawaan pay lang ni Kwaro ket nasaktan nga ron. Ay, kita adan ang nagsangit. Ay, di yun lang amin na mutirik na ti mabastad kail. Ay, sapay saan nga lumabas yun. Dahil aglaklakaw ni ti ice cream. Ay, napay dita. Kwaraw, umay ka. Ay, aguray ka. Apay nga ayabam. Ay, kit pagsardeng ang nagsangit ah. Ha! Umay ka, Kwaraw. Tulungan ka. Agasak tayo ta sakit ti puso. Apay, anya tisang-sangitan ni Kwarog. Ay, di pa nakabastad na kanok. Day tala ang kisang-sangitan na. Kaya namin anumot ang nabastadan. Nagado di ta babae. Iso nga ron ti kunak. Nagbirok manin ah. Nagadunto pa iti babalasang iti kabildatan. Kat, apay nga rod ang nagkuyog da ka ni Pari Badong. Wala taawanan ti ice cream a pangay-ayok. Na, pangawisan nga rod ni Pari Badong kan kuana. Ket igatangan na siguro ay itikindi. Ay, saan ama ay ayo itikinday. Na. Nabastad ti may sa abaro. Ah, Ay unay kalakit din aya. Kasla saan kamot ang nagdalan ni ti kinabaro. kanudyak na basbastad iti. Da- Iso ajak amo tirik na ti mabastad. Na, Sa dino nga iti papananta, tataba daw. Basta sumurot ka kanyak. Ay, nagsakit ti marikrik-nak, tataba daw. Uy, mawatan ka, Kwaraw. Apay, nabastad ka mati di aya. Binastid nak iday ni Nana Matuyang. Iditin namin ado. Ha? Kasta ya? Iso nga rod ako naking ka. Ama awatak tirik na. Imbaglagit na yung tada ka makawat to iriknak. Kahit ayan na nga, yung tricycle mo. Yan day di paradahan Ay, kiting kaalaanin na, taurahin ka dito. Ha? Anda pa pananta? Ada, mapanta agaray. nakitakmat ni Badong mo ang naglugan iti tricycle ni Kwarog, maray. Kano ko na ang mapandita balay ni Kapitan? Pudnoan na pa, di tabalay da kapitan. Nga medikuan, nakitakmat ang naglugan. Napananangay nga tamanin. Si putam ni Badong mo. Tapay maray. Ang mga ano ada kalukwan, aramiden na. Nanyangay kumaday ta kalukwan. Kano kanayon nga umay agpalod dito tersinak. Anya kumaita no kanayon nga umay agpalawd. Apay, awan madmadla mo kanayon na nga awagan iti cellphone na. Ayunan niya. Kanayon na ka nga itugot jay cellphone na, uray sa dino ti papanan na. Ado, ti makasarsarak iti ka-textmate da, gapo iti cellphone. Kayat mo asawan. Adda ka textmate ni Badong ka. Ay, jak imbaga akasta. Si putam latan ni Badong Mao. Tataba daw. Plaza matiili dito'y nagturungan ta. Wayne, bumaba ka. Ada kay, tikisinarak ko dito. Ha? Damot babae amang paypayapay kan ka itiday dya banda. Ay, uray nak nito'y Kwaraw ka. Ay, kunak man no sakti umay agarang. Si kansama tataba daw. Apay, sa dinaw tinapanan nyo kinikwaraw. Ada ya, mate. Ay saan kan nga agulbud pa'y ba daw? Nakita na kayo ni Marikwan ang anagpailay. Ay gayam, nagpaili kami kani Kwaraw. Kahit nanya tinarami joy jay. Kasla kala investigador nga agdamdamag tuyang Kayat ko amamuan tipod na. Hamom tuyang, broken hearted ita ni Kwaraw. Tabinastad yaran mo na. Anya kumangay ti connection day taken ka. Ay kit binalakada nga rod ni Kwaraw. Asaan nga agladingay. Kit nasken nga kita kami manay ni Tibalasang nga arman na.
Kay tapay nga rod ang nagpaili kayaw. Uy, natadagayam inrito king kuha na balasang ijay. Ah, ay, kasta gayam tinapasamak. Wayne, amumutay ni Badong Mau. Managtulong kadagiti at pagdaldalanan na. Dumawawag ka niya. Sumbatak lang ha. Na, Hello? apay masapol nga umadayaw. Wait, aday. Asino ngay nga ta, ti mawag kan kuana. Ay agaram kalata ka anakan. Sana nang kay. Na, Aglaklakayak lata na baraw. ay, sana? Awan puli tayo baak. Nagrigat mo't nga minti agaram. Kanayom nakmat na mabastay. Ay padasem manin ta addan tulata. Sapay nakasaksakit ti mabastay. Et anya nga iti balakad kan ni pare Badong. Agaram makanumanay. Agpada kami met gayam iti balakad kan ka. Agpada kami sakit iti kapanunutan Isupay ka no ti agaram. Ha! Ay, sus. Naibagak mo't ti sikrito may. Ay sige, ituloy mo nga ibaga. Ay, awan ang kail. Awan sikrito mi kayam. Ay, saan nga kamkamali ni pare Badong? Naungat ni Marito yan, nulukun na. Imbes nga men nga igatang mo iti sida enjay kwartam. Napan mo ki din pinagpalawd. Agrik-reklamo kaya, nuduling ato yaw, dahito si Daing. Nagring manen day ta cellphone mo. Ay, emergency to yan. Na, Ah, sapay tumakder ka mang sumbat. Sa dino ay ti papanam. kasarita lang dahito umawawag. Waraw, di mo ibagbaga kininanam atuyang nga darar mag-abalaw. Kasano ngay no agdamag. Ay uri agdamag, awan kunam. Sapay dyak mo ti agulbawd. Anyan asaan, Kunan yang kail. Dakas ka no ti agulbawd. sagpaminsan lang may. Sa dino man ang ti papanantay tataba daw. Ay kit ijay ili Adda dito, ita. Isumot lagaya man nakasukat ka. Ay kit wala, kasapulan na naka-isputi nga kwaraw. Sige, pandara mo dahito tricycle mo, tamapantaan. Kasano nga jay karim kanyak. Kari nga. Kunam nga ibirukan na kiti balasang armak. Ayun gaya man niya. Wain kwaraw, nusong batan nak dahito'y katiksmit ko abalaw. Si kamay, ti ibiro ka. Intang aruda, tataba daw. Ay, awan manen ni Badong kumaray. Umay mo manen biro kanan. Kasano? Malumen ngam awan pay. Nagpaili damanen ka di kwarog. Pudnon sa tiatap mo amaray. Katsikaman maray. Ada ka di kain inawag na. Kanayon nga adda. Ure la umadayaw, no ada kasarita na iti cellphone na. Ay, wun maray. Kano nagbayag da nga agtungtong iti cellphone na? Dagitan, dagiti sinyalays. Nga ada babae ni Badong Mau. Adala maduktalak. Ibitin ko apabaliktad di tapuon tilang kamay. Nay, apay akas talaunay ti panagpayapay mo kanyak, mare. Adda istorya agkan ka. Anya day ta. Amom ka di, no apay nga agpapaili ni Kabadong. Wen nga rod. Kanayon mat nga itulod ni Kwarog ijay ilay. Nya da nga min babae na. Anya. Ay, unay mat daytan nga istorya, mare. Suspit sakla ang matkit di daytoy Awan matkit di pa managnak ko. Ay, maday, ti agis istorya iti kakasta, mare. Kat, kay-kayat mo matadengdenggaw. Wen nga madi nga rod ti kasta nga istorya. Malajak nga ro di istorya nun. Si kakit dimot. Bastawan sa bali apang istorya Syaklaang. Sige, ituloy mo nga rudan. Ay sanon. Jakla ko mainis istorya kan. Ituloy mo kit din. Nagpatingga akon. Jay ko namngay nga ada babae ni Pari Badong. Wan gayam anya. Alan mare. Ituloy mo tadenggak. Di naksamot kayatan ba daw? Ay, tila sasawang magtuyang. Day tamo latan cellphone mo tikit kita. Adala ang replya ka mensahe. Kasi ita,
Kasangsangunak, ngam day ta cellphone mo ti sangsangwam. Maguray ka tuyang tadawagat. Na, Eh, panawan nakmanan. Adda manin kay nawag mo. Asino day ta? Badaw! may ka na ko araw. Titulod nakman ni Jay Ilay. Diya kayatan tataba daw. Api asaan? Agpasayak mo da. Kin pameriendahan ka pa. Ayan nga, Jay, bagbaga mabalasang nga iritom kanyak. Aguray ka ngamin Kanayon kayo nga ag-date, Jay, balo akasin sinarak mau. Ang umsak, awan pa'y ka-date kaw. Kunak magking ka nga agur-uray ka lang ka day. Asinaw ti adda ka date na kwaraw. Ninana to yang. Happy nga da ka mo dito si Katuyang. Sipsiputan ka. Ay agawid ka. Tadapapanan may kundi ko araw. Mapan ka makidaytan niya. Saan? Happy kumamakidita ngay. Agpudno ka man kwaraw. Araw, siyak tigay mo ita. Saan mo patpatyan ni Nana Matuyang? Adda ka di ka date ni tatam abadaong kwaraw. Ay, agpudno kan ko raw. Dakas ti agul-ulbaw. Ni uncle mo day tanagsaw. Paray, agtal na kalata ka din. Saan ka na makibiyang di tayo? Ay, saan ang mabalinti ibagbagam ngagtal na akno kalukwan ter aramidam. Agpudno ka man langay. Wine, pudno nga da ka-date ni tata ba daw. Limag ang tirik na. Wow. Dakas akong kwaraw. Ay paray, tulungan na mo tina. Agawid tan ba daw? Ay, Agawid tan ko na nay! Damag kumot, asaan pa'y laang kano ang mabalin arumwar ni Kabadong di tabalayda, maribanang. Ay, win nga rod Ay, simot no kasta. Aga semot nga minti panang loko na kani marituyang ngay. Win nga rod. Isumeten tinagaram. Imbis kumaan ni kwarog. Noan niya nga tangamin ay tinaknakan ni Kabadong takas dati inaramid na. Apay, sa dinaw ti papanam abadaong. mapan ko lang bisitahin ni Pare Inteng di tabalayda. Sana mabalin na rumwar ka kunanay. Tata ba daw? Adamang pakpakumustakan ka. Asinaw ti mang pakpakumustakan ko anak kwaraw. Jay ka di balo akadedit na ijay ilay? Ibagam ti pudno kwaraw. Ay, kakasi akong kwaraw. Saan mo mo tinakarkaroon Ay, kwa. Pakpakumustahan ni uncle ko ngayon tayong. Saan nakakanong amin na nakit-kita iti manungal daw, tata ba daw? Ibagam, ngaging gaita. Dus-dusain nakpailaang ni Nana Matuyang. Ni Kapitan Enteng. Nay, adda sumungad ang motor. Ngam kaslasaan mo't ataga dito itinagmaniho. Kaslamat adda ang kas na babae. Lumabas dala nga ta dito'y kabildatan dagita maray. Nay, kaslad da sapsapulan da. Aday tadan, asidagdan. Urayan ta sumardeng da, amang ano agdamag da. Dito'y ka diti kabildatan, apo. Wain balasan ka, dito'y ti kabildatan. Siyak ni kagawad kwanang. Kasta ka di kagawad. Kaya't ko kumaka sa uti kapitan nyo, kagawad. Ay, awan ni kapitan, tada na panan na. Nagbakasyon. Adamot asawa, kaan kaanakan na dita balayda. Sa dino ka diti balayda, kagawad. Dita mo na ang balay, amasungad yaw. No, agpatuloy kayaw. Ay, agyaman kami, kagawad. O sige, mapan kami pa'y nga rod dita balayda. Badaw, adamo na pandita balayda maribanang. Sapsapulun da ni kapitan. Anyang iti pakasapulan da kini Pare Inteng. Damagag tukin ni maribanang no agkita kami manag. Kabagyan na nga ta, dagiti na pandita balayda. Kaslawon sa mo, tamuda ni kapitan. Tida guys, awan mo't ita ni Pare Inteng. Mabalinda mo't akasarita ni maribanang no anyaman tigagarada. Sa bagay, adamo dita ti asawa ni Pare Inteng. Wan mo't kit di Adamo ni maribanang apangibagaan da itigagarada. Kaing ingas mo launay ni Auntie Salda. Kapimpin anong ka di, aday?
Iso tinanang kumanong kwanog. Ha? Nabayag ngamin adi kam napnapan iti lugar tayo. Ay, uray siyak mo tadeng. Jak mo't napnapan ni Jay. Nulang adda na patig nga okasyon. Agpapada tayon amanong. Asawam ka di day takadwam. Un manong. Ngam pasensyaan nyo at managbabain. Saan matagtagali? Ay, kunakit din uumalitay. Managbabain lagayam. Imbag man ta nakaumay kayaw. Italang mat nga imay kayo ditawi. At da ka din napatay nga ibagayaw. Ay, kwa ngamin manong. Plano ti asawak ti agaprod. Tapno makalungaw kami mat Uy, mayat day ta plano na. Sapay la kumangaraw, tagbaligay, iti plano na. Nay, adda ka mo't dito'y tersina, maray. Ay, basit nga minan ti tinapay ije balay. Iso nga umayak gumatang itinayon na. Tada sa nga ilim eh. Ay, adda pa'y jay dua sa nga iliyo, maray. Ay, wen mare. Kasinsin ka no ti ina ni Kwarog, ti inamot jay babae. Kasta gayam. Kahit mabayag da ka di balaya. Ay, saan ko nga amo, mare? Ay, mabainak mo't amang damag no agbayag daw no saan. Aywan mo ta. Damdamagam kit din iti sa nga ilaym no kaano da nga agawaid. Wen nga rod Kasla dagdagdagem ida pumanaw no kasjay. Itang sala ang anay sarong dagi jay. Ay, wen, mare. Ay, mare, gumatangak man iti karnit manok. Kanayunam meten iti rekado ti adobo. Ipasidam siguro iti sangailim niya. Ay, kan sidami meten akan ni Kwarog. Alangan nga isudalaang ti agsida. Ay, wen maray. Agasawa ka di dagi jay. Ay, wen ka no, mare. Adda ka no ibagada ka ni Inteng. Ang awan mo't nga rod ni Inteng. Makabulan nga awan ni Kapitan. Di kad makabulan mat nga agyanda di tabalayaw. Ha? Ay, wen nga agpaiso. Kasanon numabayag ni Inteng. Kasaritam ida damagam no anya tigagara dakan ni Kapitan. Ay, iturturad ko man nga agpaiso adamagan. Jak pa yun makapanaw di tabalay. Talangan apanawak ida. Ay, agin-inaw kayo man nanantay. Ibaga medyo babae ata iso ti aginaw. Si kaman ang tinagluto itay. Ay, titao nga adanakam na. Saan amasapol nga ibaga dagita? Kasla kayo ngamin katulong iti bukod yu abalayan tay. Damagam man kit de, no anya ti gagara da. Barang ibagadakan ka. Inton nakasango tayo amin iti TV aantay. Damagag tao. Amang ano da kayat da nga ibagakan ni uncle mo. Iso ako na da nga urayan da. Kasano ay numabayag ni Angkal? Iso nga rod adamagam. Medyo nabayag mo ti sa nga ilim, maray. Ay, wen, mare. Iso nga umayak manan gumatang iti si Daan May. Awan samot tan ti plano da nga agaway. Ay, jak man amo. No apay ngamin anagbayag mo't dayjay nga inteng. Ag-enjoy mo't ani Kapitan Ijay. Idinto ta ag-enjoy mo't dagiti sa nga ilim di tawi. Ay, jak amo no agin enjoy da. Ay, jak pa'y kot makapanawin di tabalay. Wen ata daka nga rod bisitam. Nalaing kat asumao jay babae. Hanggang jay lalaki. Ay, di pa'y agsao. Umisam-isam laang. Kunada ano asino ti saan amatagtagaray. Adda ka no ilimlemeng na amaday. Ha? Anya ti kayat mo asawan, maray. Taman-tamaga kating kao. Anda ka din napatungay bagayo kinanggail. Saan ka di ana ibagakan kang agabrod nila kay kumano? Wine. Ang magpakada kayo kadi kinanggail. Iso nga urayin nyo ako nayaw. Kaya't may kumati dumawat iti tulong kan kwa namanong. Ha? Tulaw? Anya ti kayat mo asawain?
Awan ngamin tibus-busan mi ang kwarta. Dumawat kami kumaititulong. Taag subalit kami tunoad danton ijay nilakay ko. Ay, nukasta. Kwarta ti masapul yaw, aday. Wan ko mamanong. Uray si ka kumamat. Tumulong ka man mat. Taag subalit kami tumot manong. Sige, tay bagak day takin yan ti banang no adda kwarta na. Adda ka di mat maitulong mo? Malaksid iti itulong ni Antibanang manong kwaro? Nakasarita kon jay babae anday. Masapul da ka no ti tulong a kwarta tagabrod jay lalakay. Agabroad nga awan kwartada? Ka now, tapno makalungaw da ka no itirigat. Agregregat da ka di itibiyag. Apay ngay nga damot motor da. Isula siguro ating karkarigatan da ginatang anday. Ay, imbagada pala kumaididamo ang imayda. Nagtalin na da pala dito iti medyo naunday apanawan. Nusang kwa dinamag. Di da pa'y kumaimbaga ti gagara da. Ay, intayo nga ruden ijay ilay. Tainak mangirwar iti kwarta nga itulong ta kadakwada. Tayo nga ro din ni Jay Ilay. Tamapan mangirwar ni Auntie iti kwarta. Adda ka di mat maitad mo manong. Damot tapno makaabroad nila kay Mau. Ako nam. Sapay kumatag baligi jay papanan na. Sapay ko mamanong. Saan kami ang nagkamali iti nasitgan mi? Ikari, agsubalit kaming to. Mala, intayo nga ro din ni Jay Ilay. Itayan ti bangkaw. Ay na, agyaman ako na manong kwarog. Agpay sa timbaga ni Nanang, ama nagtulong kayo. Iso nga imay kami dito'y kabildatan. Naggapo kayon samot ijay ilay, maray. Kadwayaw, anapan ijay ilay, dagiti sa nga iliyaw. Ay, wen, maray. Ay, no idi pala ko mga imbagada ti gagara da. Saan da ko man ang nagbayag ijay balay? Anya ka diti ginagara da di tabalayaw. Di da mo nauray ni Kapitan. Dumawat da kano iti tulong. Taagabrod jay lalaki, asaan ang matagtagare. Kwarta ti kayat mo asawan, maray. Wen, awan ti igam ko anawadwad a kwarta. Iso ana pa nakpay nangirwar. Ay, basitan ti kakaiso na nga iduldulin ko a kwarta. Utang ka di da ijay, maray. Tulong kunadamay. Agsubalit danto ka no, no makapanjay lalaki ija abroad. Inted mo ti kwartam, adi mo amaw no agsubali danta, wano saan. Anya di ko nam? Inted da maribanang kang kwarog ti kwartada kadagijay sa nga ilida. Wang kano, sapay medyo daklagatan. Di dala nagamakan, abasta nang ted iti kwartada. Amupay nga tayo nang tidanda iti kwarta. Day tangarod ti bagbaga kini maribanang. Kahit anya ti kunana nga Ay kamalidayan Anya pa'y ngay, kunana mag. Ay, nagsayang dalaang iti kwartada. Adaman damaga, kwarog. Di ka di masayangan iti kwarta nga inted mo kadagijay imay asa nga iliyaw. Masayangan ko nam. Una, tasaan mat gayam nga utang ako na ni Maribanang, no di kat tulong yu kano kadakwada. Kasta ti agkakabagyan, agtitinulaw. Naimimbaga na siya ti tumulaw, ngam siya ti matulungan. Anya, No adda itulong kaw, sana rumbang asakit ang tinakam kaw. Sige, tadapay papanak, nana. na. Kaslaawan anyaman na jay intulong da iti kabagyan da. Ha? No siya, jaklaki di maitulong ti kakaiso ng urnong ko. Apay kidi ngay ipadawat kaw ti nagbanno ka. Naglalaingandan nga. Nagpara man ti panawan. Umayak man nagpariir dito tersinam tanaparpariir maray. Katuan lata adamot pagtugawan di taruar ti tersina. Di agtugaw ka lata dita. Ay maray, amom ka dain, akwarta ti gagara dagiti sa nga ili da maribanang. Kwarta,
Kaya't masawan, imutang da kadamari banang. Saan ka no nga utang no di katulong? Tulungan da ka na taag-abroad ti kabagyan da. Anya, imbagman ta pinadawatan da ida iti kwarta. Una ni Kwarog, akasta ka no tagkakabagyan. Agtitinulaong. Sa bagay, ada kadakwada da ita at kabagyan damot nga raw. Ngamno siya. Uray kabagyak, no sadala umay, no adda masapul da, ay saan ko abasta ito ti kwarta? Uray siyak matkit di ah. Ha? Ang mga no di nakton am mo no aglabas ti aldaw. Ha? Sayang laang ti kwarta. Ilaw, asino day taoy? Da kami di may ididita balay daan ti banang, idi awan ni Uncle Enteng manong Kwarog. Ha? Jak, ba't malagi pa natin kaw? Diyan nga'y kadwak nila kay ko. Imay kami di mawat ititulong kada kayo. Malagip kaon. Kumusta kayo ngay dita? Nasaya at tinagbanagan mi dito'y Japan, manong. Ha? Adda kami adwa dito'y. Urayin nyo tadanda ni ditan ti impador to durmi para kada kayo. At the package, may. Antay! Ayan, Mau! Antay! Apay ka day. Adak dito yung kusina. Ay, antay! Anda ka nung sumangpat a package tayaw. Isuti ko na di may dimawat ititulong kada tayo ide. Ha? Jay agasawa anag yan dito yung balay. Sakbay adim mawat da ititulong. Unantay, kawawag tayo babae. Dandani ka no itanti package. Adda ipaw itda. Ay, jakla impagarop. Ay, uray siya kantay. Jak ninamnama nga ipauitan da tayo iti package. Ay na, naggasat ta, Kwarog. Adda package ta. Day, saan ka di para deliver day talugan, Maray? Wen ba't maray? Para deliver iti package. Asino nga tati i-deliveran da iti package? Ne, ada idis-dis sa agdamot. Ne, dua karton. Dadakkel pa'y a karton. Saan nga taakarga ni Kapitan Dayta? Tanapan manen nagbakasyon? Impauna na laeng nga impa-deliver? Ay nalabit akas tamaray. Kadanda ni siguro sumangpat. Iso nga impauna na dagita dua karton. Anya nga tatilinaon dagiti dua akartaw. Padala ka din ni Kapitan ti simbangpat a package siya, maray. Wun pa'y sumaray. Ayan ngay ni Kapitan. Ay, jak amo no kaano manen asumagpat ni Inteng kukumare. Ti package kat saan naggapuken kwa na. Nagapan na nga rod ngay. Ay, naggapo ijay sa bali a pagilyan. Ah, Jay ngay imay idi nga imay dimawat ititulong kada kami ka ni Kwarog. Istit said nga rod tilinaon ti package, Maray. Ay, saan mo't kit di nga stateside? Naggapo ijay Japan. Ay, adapay na isigpit asurat da. Ay, kanayon da kami kano apawitan iti package. Nala, sige, kukumaray. Adapay ngamin papanak. Ay na, imbag man, Maray. Kunak no sayang di intulong da, saan magayam? un nga rod maray. Nasaya at gayam ti tumulong iti kabagyan. Nagkasatan ni Maribanang. Si dadaan na timulong. Ita, adan supapak ti panang tulong na. Mayat mo't gayam ti tumulong ngam ti agim imot. Agpaisot ako na Maray. Nalaklakagayam asumrek ti grasya iti managtulong. Ni Kapitan Enteng! Ay, badaw. Ingka man ijetersina ni Marikwanang. Apay manin aya. Ingka mangala itilako na nga okra kan itlog. Bagay apang almusal. Kita na nga jigatan ka. Utangong pailaang nga. Mabainak mo ta. Utang mo gayam. Ngam no mangan di ka mabain. Kasta ka day. Saan Karo no na imas timakan. Ay, salbag ka kiday. Siyak man lang ang timapan. Saan ka amang mangan iti ilutok amapan ko utangan Ay kitwa na. Ngam no mang partiyak mo tititarakan ko aniti ba manaw. Di mo matramramanan. Na,
Salpag ka kiday, day talaki na imot mo ti mom. Ay kat isob-soblik lang ti aramid mo ah. Malaala-ala, dua nga ruden ti alaak amasida. Basta dua tamat amang sida iti partyem atarakan mo ah. Malawo na ito yang. Hingga nga rudain. Nagadula ki asaw mo na yan. Marikwanang, good morning. Apay manon, Maray. Unay kan maray. Bad mood ka manan ako nak. Amo kon day ta isang mo, Maray. Apay, anya ka di ayati masapul mo. Ay, tangay na pintas ti morning tayo. Pautang man nga rin, maray. Ay, na yan, Marituyang. Imag-agsapaan aday ta utang ti ibagbagam. Anya ngay nga rin, maray. Dawat ti kayat mau. Anya, talaga ka di ang mga asar ka? Ay, saan mo't, maray? Apay ko mga asaran ka ngay. Ay, awan utang. Si kaki di mo, maray. Ala ka din ah. Ukra kan itlog laang mo. Laeng kun kunamkit dain. Laeng-laengam day ta. Malangaro dain. Bayadam. Ah, awan nga rin kwartak. Iso nga utangak pa'y laang. Awan utang kunak manon. Busatam kit din iti utang ita nga agsapa to tersinak. Kag, intonal daw, mapalinan. Ay saan nga road? Nalawag daytan. Saan ang mabalin ti utang? Ay, nakaimimot na di abaak. Mabangkrap ko malangaro di tirsina na. Na, nagalas mo dahi ta nasasawam to yang. Kumarim jay tao. Irurumon mo kiden. Awan karbangam nga agungit-ungait no di nakapautangan. Gaputa tersina na dayay. Kunamla no milyon matututangag. Ang mga no 60 pesos lang, pati di okra. 60 pesos mo ilagayan. Apay adi mo pala binayadan nga eh. Awan nga rod kwartak. Ay kat di mo nga rod laeng-laengan ah. Laeng kung kunam. Awan magamti kwartam. Agbain ka mo da. Anya, Kan apay nga min anapang kaumutang. Kat among mga ag-agsapaan. Ura siyak mo da. No siyak ta da tersina na. Dak kayat ti utang abusat. sana balay. Mapanak tumanan inton amok nga dan gimatang. Ay saan ay. Ang mga numakaungit king ka ni Mari Kuanang. Kat ipungot na ka. Anya, Oh, apay ka day, Maray. Kasla bad mood ka ah. Ay, masuro na ka ni Marituyang nga. Imay anasapsapa. Ngam, umutang kit din. Anya? Ay, atidog ti listaan da, Maray. Iso akasla jak kaya na pautangan. Ay kat at dalatakan ka dayta, Marikwanang. Narigat mat ano pa utang ka apautang. Amangan no maguyod ti puunam. Dayta nga raw ti di na maawatan, Maray. Ngam no da duma, mapilitan na kagpautang kenkwana. Tanudyak pautangan. Siyak tumanan ti dakas, masaktahan ti riknana. Ay kat ipakaawat mo akin kwa na, Maray. Ipalawag mo abasit lang daytoy istor mo. Kat narigat mo't no kanayon nga utang ti araramiden na. nagsubliak marikwanang. Kat anya kumano nagsubli ka. Aldaw mo dun, mabalin mo't sigurong ti umutang. Apay, saan ka di nalawag ti imbagak, Maray? Awan, ti utang. Ala ka din na maray, di kaya maasyan kanya. Kasanungay no aginawa. Ay, bakit kan? Agsikog ka pa'y mataya. Anya ti amutang ay no agmilagraw. Agawid ka kidain. Di ka manaktak. Alan amaray, please. Ay, alaman langan. Ala, mangala ka dita ni ti ukra. Day takot ti kay kayat ko kan kamaray. Uray agong ungot ka no umutang ak. Ikan na mo lagayam. Dagulit ka ngamin, Maray. Katap no awanan, tinangalaw nga dito tersinak. Ala, pautangan ka latan, tapno pumanaw ka. Anya? Mapanam tunyang. Ije, tersina ni Nana Kwanang, Nana Toyang. Nakalukat ka de. Ay wag. Saan ngagsira day jay?
Isupay ka na ti paglakwan na iti may sangal daw. Sige, mapanak man nga rod, nana. Kano kakangina dagiti lako na. Ha? Kastaya? Huwag to niyang. Iso ano siyak ti sika. Mapanala gumatangan iti sabali at tirsina. Ay, iso lang mo ti ada tersina na, dito inana. Adamot tirsina ni Ana. Ijelatan tersina ni nana kwanang ti papanak. Adayo ije tersina ni Auntie Ana. Mano ka di amin, ti balor ti ginatang ko, nana kwanang. 310 balasang kaw. Amin dagitoy, nana. Wan, Nay, nalakamot gayam ti lako yo, nana. Ngam, apay akino na ni nana to yung anak ngina. anya, imbaga na dayta. Awa, nana. Ibabaon nakpay amapan gumatang iti sabali at tirsina. Ay, unay mo't dayjay ako marig. Kalpasan nga imotang iti tersinak, kastakit din ti ibagbagana. Tinapatag. Saan apod no dagiti imbagbagana, nana? Adda kwartak dito iba daw. Ingka man gumatang. Anya timapan ko gatangay. Ay katsidaan na. Anya amasidangay. Kaya naimas ah. Mala, iyag mo nga rodin dito pagdatang. Ngam ijay tirsina ni Ana ti papanama. Na, hapay nga ijay ngay. Ay na, ang mga nusingiran ni Marikwa ng baak jay utang ka. Ay, nagalas dito nga aramid mo tuyang. Di na saya at no bayada mon. Tapno makautang kan tumanay. Jak kayat ijay. Nangina tila ko na. Di mo ibagbagati kasta tuyang. Kumarin kasta ki din ti ibagbaga. Ay, awan ti kumarik asaan nga agpautang. Nagngina tila ko na. Win angam at idog ti listam ijay. Ay, basta! Na, Iyag mo man langan de takwarta. Tasyak ni mapan. Nagadulaki di asaw mo. Ireklamok ni Marito yang kapitan. Ay, apay ngay. Ay, apay nagapa kayo? Saan? Ngam, nasakit lang tinakam ko kankwana. Ay, apay ka di kagawan. Kasanumot nga men, ijay tersinak ti kanayon na pagutangan. Ngam iwarwaras na mutin ang nagngingina dagiti lakaw. Ay, anya? Ay, huwag kapitan. Kantijak pa'y kayat. Nukas, mapan iti sabali at tersina. Ngam no utang, dito yung matersinak ti pagutangan na. Ay, pagsaritaan tayo man day taan na imbag. Tapno saan ang madadaal ti panaggagayim yun? Ay na, Marituyang, apay ngamin atila aramidam. Apay ka day maray. Apay ngamin nga ingka iwarwaras anangin ti presyo dagiti lako ni Marikwanang. Adaya mo timbagbaga ka kasta maray. Ay, di kan aglibak, Maray. Ammo ti intero akabildatan asi ka tinaggapwan day ta asayang guseng. Iso adi ka kumaunay. Ha? Wen, Maray. Saan ngamin akasta tapno saan amadadaal ti panaggagayam tayo. Ken saan ngamin anasaya at ti aramidem. Ano kash, ijay sabali at tersena ti paggatangam. Angam no utang, ijay tersena ni Marikwanang ti papanam. Kano di na kayat apautangan? Win gapaw taado na yun ti utang mo. Angam no bagas, pautangan na kalatamot, Maray. Iso nga agpanunot kan, Maray. Panunutam anaimbag, nuhustumot laang ti aramidam, wano saan. Marituyang, amo kalikliklikan nakitan. Ay saan mo't maray? Di ka naglibak. Amo kunti amin ngar aramidam. Ha? Di ka pilpilitan na gumatang dito tersinak. Gampangasim mo't Tadi mo iwarwaragawag anangina dagiti lakaw. Awan imbagbaga ka kasta maray. Iso adi ka mo't agungat Di ka naglibak kunak maray. Katapno maurnos ti amain, agsango tayo di barangay hall intod bigat. Day talagayam. Sanak amabutang ken kamarikwanang. Iso asigay. Agin nuray ta ijay barangay hall.
Datayo ita dito barangay hall tapno pagsasaritaan tayo. Ken urnusan tayo ti susik yu adwa marituyang kagawad ko na. Sanak nga agpariglaw, gaputawan amo kabasol ka, kapitan. Ay marituyang agtal na kapay ditawan. Ay kagawad ko nang. Anya ka diti makagapaw no apay-api na ayabam ni marituyang. Kasadumot ngamen, kapitan. Saan kumot apilpilitan na gumatang itilakaw? Kano umutang, pautangak lata. Ananusak, nga oray iso ti kaatidugan ti listaan ti utang na ititirsinak. Ngam anya nga tati rason. Tapno mapan nasarsaritaan kadagiti tattao, anangina kano tilakok. Ha? Sumungbat ka marituyang. Anya ti makunam iti dayta. Awan mo timbagbaga kakasta. Ti kanayon ko nga ibaga. Maya taglaklako ni Marikwanang. Gaputaan anusan na kami apautangan. Ay olbod! Oh? Ado ti nakaibaga kanyak. At tila pang ibagbagaam iti kasta sao. Iso adi kan aglibak marituyang. Awan nga raw timbagbagak kagawad ko na ang awan. Ay. Ha? Mabalin ti agsaw. Ay, sige. Tunyang. Pasitsyakan nanatuyang. Ngam siyak ti may sa makapanagnak iti dayta. Gaputa may saak anang ibagbagaam. Iso apod no. Ha? Oh, makitam. Ay, ala. Agpinasin siya kayon marituyang. Marikwanang. Kahit si katuyang. Agkari ka adi mo ulitin dayta. Anya kay tuyan. Mayat, ti maisango iti barangay hall. Dumanon sa dilangit ti gurak iti dayja akwa ng baak. Orayan niya ti mapaspasama. Jak polos mapakawan. Anya, tan na pride ka pa ilaeng. Kahit ado lang nga rodin, ti nakapanagnag, asika, ti antiparikot. Ay basta! Di kan gumatgatang ijay ayan dayja abaak kunak manan. Kahit kasano nga di utang mau. Sana bali bayadak to dayjay. Ngam kaslaawan planok amang bayad tagong gunana. Apay nga man, ngam babay na. Basol mo ti amin. Iso adi ka kasta-kasta. Bayadam kay din, ti utang mau. Ayaw ang kwarta, iso nga urayan na. Nagyamang ka Tadi na inruar da ita, iji barangay hall. Tamang ano at daki di, may babain ka. Ay, Ayun gayam, awanan bagasta. Mabain na ka mapan umutang, ijayan ni Mari Kuanang. Kalpasan, tinaramid mo king kuana. sana parikot na ita. Mapanak ijay ayan ni Ana. Papa na, Mare. Ijay tersena ni Ana, maray. Ay, talaga nga ijay gayam ti paggatgatangam. Wan maray, nasakit ngamin tinakam ko kin ni Mari Kuanang. Ay na, Mare. Kunak man no narisutan dayta aparikot yaw. Ay saan? Alang arod. Mapan ka ijay tersena ni Ana. Tamapanak mat ijay tersena ni Marikuana. Ay, sandayam amabalin ti umutang ijay tersena ni Ana. Kasano day tuyan, naibus pa yun ti karga di pagbagasanta. Kunak man numakautang ka. Saan nga road? Dayta, ti malalam tuyang. No di mo kumangamin dinadahal ti panagpagayam yo kin ni Mari Kuanang. Mabalinta ti umutang king kuana. Wanaw, siga ti mapan umutang ijay tersena ni Mari Kuanang. Kalpasan din naramid mo, ibaon na ka mapanumutang. Sana bali tasyak mo ti kaguran saan asika? Anya, mabainak. Uray saan ta namang mangan. Ngam ti ibaon na ka mapanumutang iti tersina ti dinadahal mo.